Man, Man, ceritanya cak mano problemnya, Man? Jadi dia tuh masalah apa, Man? Masalah begawe, Pak. Begawe. Jadi kau tuh begawe di situ, di kafe tuh? Bukan di kafe, Pak. Di mana, Man? Di Benteng. Di Benteng, terus? Di BKB. Oh, terus? Yo lah, bos kan nyampe ke aku, nyuruh ke berhenti budak tu kan, dia korupsi kan, kan. Jadi aku nyampe ke lah, Pak, amanat bos tadi, Pak, video, Pak. Dia dak senang dia, Pak. Dia ngancem, iya, dia ngancem aku kan. Tengoklah kau ada lanangan. Sudah, ya aku kan. Aku dak takut idak, ya aku dak nyari balak, ya kan. Aku nak begawe di sini. Bila pertama kali dia datang, Pak. Sama bertiga kan, kawan-kawan. Dia bertiga kawan-kawan. Dia nak nganu aku, mawak kacau panjang sama pisau. Terus? Nak nganu aku dipisahi. Nah, pas keduanya itu, dia dianunya nian, Pak, aku. Jadi kau rebut lah pisau tu karena kau takut tadi, ya? Iya, Pak, aku dak tahu, Pak, soalnya lagi posisi begawe, dak tahu. Niat kita tuh dak katik nusuk, cuman bela diri waktu itu. Iya, Pak. Iya, niat. Daripada kita Pak, aku mati, Pak. Lebih baik dia, ya. Iya. Begawe apa kita mah? Gawe untal gelang, Pak. Hah? Untal gelang. Untal gelang. Oh, di BKB jualannya ya. Oh, iya. Katanya ada kawan kau yang melok ngeroyok juga. Nah, dak tahu, Pak. Dak tahu. Masa, Pak, soalnya dia teriak maling, dak tahu. Oh, jadi kau tuh cuman sikok lawan sikok kayak dengan dia? Iya, sikok lawan sikok. Pasal begawe itulah. Iya. Karena fitnah itu. Nyesel dak kita, Mat? Apa? Nyesel dak kita? Nyesel, Pak. Belum pernah bermasalah kita, Mat, selama ini, Mat? Iya, Pak. Mana galak buat pula, Pak. Bujang kita, Mat. Bujang, Mat? Iya, Pak. Lah lama jualan situ? Hah? Lah lama? Baru, Pak. Baru 2 hari. Baru 2 hari? Iya, disuruhnya. Kenal dengan itu, korban itu? Kak, ya memang lah kenal dari kecil, lama kan, kecil main-main kat Benteng kan. Iyalah bos nyampe ke, Pak. Ya namanya bos kan, amanat bos kan kita harus sampai, Pak. Iya, iya. Nah, kan? Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.